guess that's why sometimes I guess they set up things that they, it's like in Bangalore they have this electronic CD. I guess they say Right. Yeah, it's great. มีไม่กินครับ เอาไว้ พี่พายุก็ไม่กินครับถือเฉยๆครับลำใหญ่อะครับแล้วไหนลำเล็ก อันนี้ลำใหญ่แล้วอันไหนลำเล็ก เอาน้ำใหญ่นะไอ้น้ำใหญ่เครื่องบินนะครับ Gotta have a football one. Oh, Spy Who Dumped Me is good too. Yes. I'll be interested in the future. I guess we all going to go huddle around. Yeah, we'll all sit around him. No. I'll go behind. I'll be right back. This is all good alone time. Buddy, mommy, bunny. บัสเหรอครับ So basically we get on ไหนครับบัสพี่พายุ I was just gonna say we get on the plane and we don't know each other. Well, you can say, hey, what's up? Oh, yeah. On the way to the bathroom. Let's see who you in. Okay. นั่นมันกระดาษกินเค้กสิกินกระดาษทำไม เอาคายมามันมีกระดาษI don't know. Yeah, it is weird because I went on and I changed my seats. But it, the way I did that was actually over here. That's the one with What? all the comedian who's got the arm. I can never remember that. I'm really short way. Yes, things remind me. I can never remember that. อ๋อมีเครื่องคู่ครับ You know those. ครับผม It's good. Really good. Oh. โอเคครับผม Really? กระเป๋าผู้โดยสารคนอื่นเขาสายฟ้าไม่กระทืบเท้าค่ะเอ๊ะ no